Fíjate bien en esta impactante escena. Un zorro aparece sigiloso y comienza a perseguir a una gallina, decidido a atraparla. La gallina corre desesperada intentando escapar, pero el zorro es más rápido y ágil. En cuestión de segundos logra alcanzarla, la sujeta y se la lleva. Pero lo que el zorro no sabía es que la gallina tenía un guardián inesperado, un gato. En cuanto el felino se da cuenta de lo que está ocurriendo, sale disparado tras el zorro sin dudarlo. Al notar que lo persiguen, el zorro acelera la huida y para poder escapar, se ve obligado a soltar a la gallina. La gallina no pierde tiempo, aprovecha la oportunidad y corre a ponerse a salvo, mientras el gato continúa persiguiendo al zorro hasta ahuyentarlo por completo. Una escena que demuestra que el valor no siempre depende del tamaño y que a veces el héroe aparece cuando menos lo esperas.